lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted. Olá, viajeiros! Tudo bem com vocês? Oi, viajantes, tudo bom? Esperamos que sim! Você que está chegando agora no canal, eu sou a Yara. Eu sou a Rogéria. E nós somos os Avós Viajeiros. Estamos aqui na cidade de Picada Café e vamos mostrar para vocês alguns pontos turísticos da cidade. Vamos lá com a gente? Vamos lá? O primeiro ponto que vamos conhecer é o Mirante Edgar Michaelsen. Ele fica aqui em 4 cantos em Picada Café e ele está a uma altitude de 356 metros em nível do mar. Vamos lá? Então essa aqui é a visão do mirante. Vamos dar uma olhada na paisagem aqui. Tem outras montanhas em volta, né? Esse mirante fica a 356 metros de altitude em relação ao nível do mar. E ele tem como a sua visão lá embaixo a cidade de Picada Café. Bonito. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Olha, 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 olha. Por que ele tá fazendo isso? Será que foi por causa do drone? Eu acho. Bom. Olha lá, olha lá. Vixe, mãe! Que coisa legal isso, cara! Estamos sendo atacados por 2 urubus. Não é urubu aquilo ali. Não? Não! Isso é um gavião, ó. Olha lá, olha lá, olha lá.
Mas silencioso, hein? Que coisa mais linda. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Then will you get bored of killing? Esse segundo ponto turístico aqui em Picada Café é o Lajeado da Picada. É um local muito bonito aqui no Arroio Cadeia. Aqui ao lado direito tem camping, parque, onde as pessoas podem aproveitar o banho aqui nesse rio. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I... Então aqui estamos em Picada Café, especificamente no ponto do Parque Jorge Rum, que é um parque municipal aqui, onde eles fazem vários eventos. Evento de Natal, feira de agricultor rural, artesanatos, com bastante área para praticar esportes. Aqui estamos vendo um moinho antigo que foi restaurado. O parque tem várias atrações, é muito bonito. Picada Café se emancipou em 20 de março de 1992. Anteriormente ela pertencia ao município de Dois Irmãos. A região aqui de Picada Café começou a ser ocupada por famílias de imigrantes alemães
Após a retomada da imigração interrompida entre os anos de 1830 e 1845. É uma cidade de origem alemã, que mantém seus costumes, festas, bailes, eventos religiosos e muita coisa legal. Hoje o parque está vazio, não está acontecendo nenhum evento no momento, mas é um local amplo que comporta muitas pessoas. A cidade de Picada Café conta com 5.738 habitantes, conforme o censo de 2020. É uma cidadezinha pacata, muito bonita, muito limpa e bastante segura. É um lugar para se viver muito bem. I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll... Nosso último ponto turístico aqui em Picada Café é aqui a Praça Santa Joana Francisca de Chantal. Essa praça está situada às margens do Arroio Cadeia e ela tem esse ponto aqui que é o chamado Morro Pelado. Vamos lá em cima ver. Aqui tem uma imagem da Santa Joana. Ali embaixo temos um mirante. E lá embaixo o rio. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Esse é o Rio Cadeias. Olha só, aqui parece ser bem profundo. Um bom lugar para tomar um banho no final de uma tarde quente, como hoje. Então, pessoal, gostaram? Tem vários locais legais para se conhecer aqui na Picada Café, né? Muitos outros que a gente não foi ainda. É, com certeza. É para ter o gostinho de voltaremos. De quero mais. De quero mais. Isso então, aí. é aqui do mirante do Rio Cadeias que nós nos despedimos e pedimos para vocês não esquecerem de deixar o like. Se inscreva no canal, isso é muito importante. Ative o sininho das notificações. Compartilhe com os amigos, pede para eles se inscreverem também. Isso, lembrando que isso não custa nada, ok? Para vocês não custa nada e para nós ajuda muito a fazer o nosso canal crescer mais um pouquinho. Bastante. Ok? Obrigada, um abraço para vocês. Um beijo. Tchau. Tchau.